mane tini BJP. Belai kheno o jora o media kaham kaham bai rwo. Tini belai kheno tongthokmani sal hwnwi songwi nakha. Tamoni bagwi chwng tini tongthoklai kaham kaham khai. Kebo kebo chwngno swngo. Tamoni bagwi norok tongthoklai. Chwng obono reply rinani muchungo. Chwng tini tongthokmani karon hwnkhe aswk itihas kaisa, laibumani itihas kaisa chwng khai rimani bagwi. E laibumani itihas wngkha hwnkhe chwng aswk kotorma rwgwi chwng khailai phaio. Ai bono chwng haklaini je chongmari o 13ta je MLA manmani kwplai mani, kwplai mani salano Tiprasa, Tiprasa rok, Tiprasa rok yoknani wngkha hinwi chwng tini tongthoklaio. Bubagra tamo tini tamo rok kok kwchar kwlangno khamni kha kha. Oh, belai kheno hambai. Chwng tini obono chini bubagrano chwng naisinglai tongo. Kebo kebo sao je norok 13ta bai norok montri gothon da khai mano. Hai phano chwng tini obono reply rinani muchungo chwng 13ta bai montri gothon khai maya phano chini bubagra naio. Ani naimung hwnkha hwnkhe je Greater Tipraland jodi rikha hwnkhe chwng norok bai alliance wngwi mano. Greater Tipraland bai hwnkhe chwng norok bai alliance wngya, chwng tongnai hwnwi obo hai kaisa kwcharmung. Hai kaisa kwcharmung tini bubagra phaikha hwnkhe obo tini bisingtwi chwng khlai mannai. Naisingwi tongdi, kha bainani kokya, chwng 13ta abo phaikha, laibumani kaisa itihas phunugwi rikha, o somoyo, abo hai khe ekok khaiwi chwng 13ta mayakho, taklaini 2023 ni chongmari o chwng thansani mari phunugwi rikha, tei bubagrani bisingtwi je chwng sanmani, o sanmani bo chwng phunugwi rinai, lukurok norok kha ta baidi, norok kha kolok khai tongdi, walai solai ta wngdi, kebno kebni nok soksa, ta soksa lai tong tong, har jite tongnai no, hai phano Tipra Motha sara le chwng tai mwthang jakya, obo se norok chwng sai tongdi, tei bubagrano, tei tongsakno chwng logi rinai hinai, obo se swmai tangwi hinai ang phainani muchungo.